Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Хизандин йисан сергьятра аваз нубатдин передача гузва чна. Къе чун атанва вичи сахлудаказ КӀварчагърин, Къучагърин дере лугьузвай КӀварчагъ дередиз, гьа и КӀварчагърин хуьруьз. Гатун гуьзел югъ я. Чаз аквазва хьи, и КӀварчагъиз къведайла рекьин кьве падни багълар, уьзуьмлухар я, чуьлдин кӀвалахарни къизгъиндаказ кьиле физва. Са вахтара кана ракъини алугарнавай дагъдин кукӀушар, дереяр къе къацу хьана багълариз, уьзуьмлухриз элкъвенва. Идани къалурзава хьи, КӀварчагърин дере вири йисара гьи девирда хьайитӀани, гьа ихьтин хъсан зегьметкеш халкьарин макан я, гуьзел дере я. Къе чун мугьман хьанва КӀварчагърин хуьре Зейнуллагь ва Раминат Наврузоврин хизандиз. Квез салам алейкум. Чна квез гила хизандин йис яз зур йис вахт алатнаватӀани, гьа и йис, хизандин йис мубарак ийизва. Чи мурад я Россияда, Дагъустанда, гьа чи райондани вири хизанар бахтлу хьун, гьабурухъ галаз и куь хизанни. Гьуьрметлу тамашачияр, Зейнуллагь Наврузов, има кас районда чин тийидай кас авай туш. Бажарагълу культработник, музыкант, манидар, шаир, халкьдин медицинадал машгъул кас ва чаз мумкин я са бязи идан кеспияр, кӀвалахар чида хьун, абур чи ихтилатда вичи лугьуда. Раминат Яралиевна, чаз багъишламиша, чаз куьн акьван хъсандиз чизвач районда, гьакӀ хьайила чаз и чи къенин передачани квелай башламишиз кӀанзава. Чаз куьне инал лагьана кӀанзава и хизандин йис яз, и куь хизандикай са кьве гаф. Хизанда рази я. Заз кьве гадани ава, са рушни ава. Гьабур хтулар, аяларни авазва. Вири хъсан я, вири гьуьрметлу я. Куьн санал яшамиш жез шумуд йис я? 50 йис хьанва чун санал яшамиш жез. Яни заз лугьуди хьи, къизилдин мехъер. Куь мехъериз куьне авунвани, гьазур жезвани, мус я къизилдин мехъер? Гьа, чна гила санал отмечать ама, хтулдин мехъерни жезва йикъара. Гьа вахтунда санал отмечать ийида вири. Лап хъсан кӀвалах я, куь къизилдин мехъерни, хтулдин мехъерни. Гьа югъ акурай, мубаракрай. Чан сагъ хьуй, куь балайрикай, куь рикӀизни. Квекай куь веледрикай вуч лугьуз жеда, квел машгъул я веледар куь исятда алай вахтунда? ЧӀехи гада мастер я, ихьтин мебелар кӀватӀзава. ГъвечӀи гадани гьахьтин кеспи я. Физ-хквезнра вичи клиентарни тухуда, гьанра гьахьтин чи дердияр ийиз, авайди гьамани. Руш вичи Махачкъалада яшамиш жезвайди, рушни галаз. Хтулди кӀелзава. А вичи кӀвале хозяйствода яшамиш жезвайди я. Мад гьахьтин ийизвач. Куь алакъа диде-бубадин, веледрин, сусарин, хтулрин гьикӀ я? Хъсанзавайди вири, ам я чаз, гьикӀ лугьуда. Вири гьуьрметлу я. Вири гафуниз килигзавай аялар я. На вуч кӀвалахар авурди КӀварчагърин дереда, совхоздин кӀвалахнани, маса хилер вуч кӀвалах авурди? За гамар, кьаличар храна. Гила магазинда кӀвалахзава. КӀварчагъ дереда хъсан гамарин фабрика авайди я, са и КӀварчагърин хуьре ва Эминхуьре, ну, Испика, Кьулан СтӀалдал гзаф хуьрер авай тир халичаяр, куьне халичаяр хурдай устад я куь. Фадлай и халичаяр хразмач районда. Квез и сенеткарвал квахьзава, мус сади, гила авай жегьилриз, са кьадар яшар хьанвай дишегьлийризни гамар, халичаяр храз мумкин чида хьун. И кардиз куьне вуч къимет гуда, гьикӀ лугьуда? Ну, гила авай жегьилриз кӀанзамач, ахьтин кӀвалахар ийизмач. Гила гам храдалди туьквенда палас къачун лугьузва, регьят я. Я, абурни гадарин лугьузва, авай гамарни, гьабур хъсан я лугьузва, абур хъсан туш, абур жуван михьи шейни, ихьтин шей са гафар туш. Валлагь, куь хьтин гамунин устадар абур чи кӀвалерани хьайиди, хуьрера авайди хьтин инсанар. Гьабур хара са гамунихъ 10-15 палас тагузвачир зал кьуртӀа. Ну, куь фикир гьакӀ я. Я, чи кӀвале гамар абур амазмайди куьгьне, зи гъилибур я, за хранвай шейэр я. Гьабур чна гьелелигда ишлемишзава, гьелелигда аялрини хуьзва гьабур. Ахпа чидач, хуьдани абур, хуьдачни вуч ийидатӀа. За ина, ана фабрика хъайна, ина мастервилин кӀвалахна КӀварчагъа. Гьамани ахпа чкӀана, кӀвалахнач. Мад ахпа кӀвалах. Гьа вахтара фабрикада инсанар гьикьван гзаф авани, тӀимил авани, гьикьван тир? Ну, са 20 кас кьван ава гьабур. Фабрикани ава, ахпа фабрикадиз маса хуьрера чпин цехарни авай, тирни? Цехар авачир чаз. Абуру буьлуьтарни храза тухуз, буьлуьтар, месерар храз хкизвай. Хъсанзавай гьа вахтар, хъсанбур тир, гьуьрмет-хатурни авай. Гзаф шадни тир. Патай кас атайлани, ана са ам авай тир чаз, Минаев лугьуда. Гьада лугьуда, иниз атайди гьакӀ акъудзавай туш, кьуьл авуна я мани яна, рахкурна кӀанзавайди лугьуда. Заидат лугьуз са сельсовет авай чаз. Гьам атанмаз ида лагьана, Заидат муаллим лагьана, чна атайбур лагьана, гьакӀ акъудзавайбур туш цехдай. Я кьуьл авун вучни къарагъна, гьадахъ галаз са кьуьлни авуна, рекье туна гьада гьам. Яни хъсан вахтар тир, шад, гьуьрметлу, хъсан вахтар тир а вахтар. Тир. Инал куьне лагьана куь 50 йисалай яшамиш жез къейд ийида лагьана, има хъсан ихьтин юбилей я зур асирдин. За квез инал лугьун, Зейнулла стхадиз мумкин ван татун. 50 йисалай яшамиш жез хьайила, адет авайди я. Ва са Зейнуллагьа къизилдин тупӀал гахчуна кӀанзава, 50 къизилдин мехъер гьакӀ лугьузвайди. Гьадан рикӀел чна ахкида. ТахьайтӀа жувахъ кваша. Обязательно къизилдин тупӀал шей туш, арада гьуьрмет-хатур хьуй, сад-сада кефи хатур я. Гьам къизилдай кьазвайди чна. КӀанзавайди я, хъсан хизанда гьуьрмет-хатур хьун, гьа гьуьрмет хуьруьзни чкӀидайди я, райондизни чкӀидайди я, гьакӀ гьалай яргъазни. Гьуьрметди берекатни арадал гъизвайди. За чиз и кӀвалах куь кӀвалин кайван яз, диде яз, чӀехи диде яз хтӀунни куьне разивал гуда, яни кӀвалин къул хуьзвайди диде я, чӀехи юлдаш. ХтулдизниНи вичи дидедилай кьуьзуь диде кӀанда, вуч хвейиди лугьуда. Ваз куьмекни ийида залда, вад дижер юкъуз, къарагъна хьиз кьуна гъил гваз фида. Диде лугьуда, на зун икӀ кӀвале кьуна хвейи тирни лугьуда. РикӀел алама хтулдин, рикӀел алатзавач, вичиз авур хъсанвал. И хуьруьн администрациядин работникри ихьтин куь хизанриз гьакъиндай къайгъудар авуз ийизвани, гьабуру куь дердигьал хабар кьазвани, гьикӀ я? Ну, гила чун абуру адални ам туш, хабар кьуна, куьмек тавуни, чна чи кьил хуьзва гьикӀ ятӀани. Наразивал ийидай себебар авач квез, ма? Ва, ва, ахьтин хьана авач. Зейнулла стха, куьне вуч алава хъийида куь юлдашдин гафарал, куь хизандикай, куь хизандиз куьне гузвай тербиядикай, абуру куь тербия кьабулуникай вуч алава хъийида? Чухсагъул сад лагьайди квез вахт жагъурна, гатфарин юкъуз чи КӀварчагърин дередиз, чи КӀварчагъиз атайди. Адахъ галаз сад хьиз салам гузва чи райондин вири агьалийриз. Хизандин патахъай лагьана хьайитӀа, хизан им гележег я, им фундамент я. Хизан чи бубайрилай инихъди чаз гзаф хъсан адетар авайди я хизандин. Гила икӀ лагьайтӀа, ацукьун-къарагъун, гьуьрмет-хатур, гъвечӀи-чӀехи чир хьун, машинда фидин рекье эгьли инсандиз куьмек гун, им акьалтзавай жегьилрин пак тир везифа ва буржи я. Гьам гьабуру къени кьиле тухвана кӀанда. Гьадахъ галаз сад хьиз гила, ну, гила хьтин еке хизан туш чи, гила заз авазва кьве гадани са руш. Руша университет куьтягьна с отличием, химбиологический. Гьадан хтулдиз исятда кӀелзава химбиологический с отличием. ГъвечӀи хтулар Амурбеге, аял инал исятда чкадал, абур школада кӀелзава, абур кьведан вадрал кӀелзава школада, хъсан я къиметарни, ихьтин яб гудай аяларни. Ахпа чӀехи гададин Эликберан пуд аял ава. ЧӀехи гадади, амма компьютерни абур колледж кӀелзава, гьана садани хъсан къиметрал кӀелзава. Вичи-вичи усилияни абур компьютерар гьахьтинбур кӀватӀиз хъсан агалкьунар ава. Рушани с отличием адан чӀехи руша дизайндин колледж куьтягьнава. НецӀи адан диплом ахчуда йикъара. Авазва гъвечӀи руш, адан ругуд лагьай классда ава, с отличием кӀелзава рушани. Вири хъсанзава. Хизанда чпин гьуьрмет-хатур ава, чпин кьил чиле тна югъ-няни ийизва, кӀвалах ийизва. Хизандиз, а гадайрини чпин чна хьиз веледрини тербия гузва, лугьун ийизва. КӀвале гила гадайриз тербия бубади гана кӀанда я. Итимдин патай хьана кӀанда. Дишегьлидиз, дишегьлидин патай. Вучиз лагьана хьайитӀа, аял хайи пака йикъалай тербия гана кӀанзава. ГьакӀ хьайи вахтунда, эхь, пак тир везифа я бубайрин, дидейрин хиве акъудзавай туш аялар тербия гун. ГьакӀ хьайи вахтунда исятда алай девирни гзаф четиндини хьанва. Четин девирдизни килигна вичи къведач. Ну, вирида зегьмет чӀугуна тербия гана кӀанда, кӀвалени гана кӀанда, школадани гана кӀанда, хуьре, куьчедани гана кӀанда, коллективдани, гьада кӀвалахзавай, гьи коллективда хьайитӀани, тербиядин кӀвалах гьа коллективда авай са тӀимил яшдиз чӀехи инсанди, гьабуруз дуьз тербиядин кӀвалах эцигна, дуьз гъавурда тун пак тир буржи я заз чиз гьар са касдин. Чна къачуна кьван кӀанда и тӀебиатдихъ галаз алакъа кьун чна. Тар акӀурзава. Тар акӀурайла, гьада емишрал вил алайди я. Гьада тар хъсан обрезка авуна, гьам еке хьана, гьада цуьк ахъайна, гьада урожай гъайила, гьам гьа иесидин гьадал дамах ийизва. Гьа дебадини дамах, шадвал, гьадан багъди цуьк ахъаюн я. Гьадан девлет, гьадан берекат вири гележегда хуьруьз, кӀвализ, ватандиз вафалу веледар хьун пак тир буржи я. Гьадал диде-бубади дамахни ийиз жеда. Лап гьахълу гафар я, Зейнуллагь стха. Чаз гзаф шад я куьне ихьтин веледрилай, куь хтулрилай ихьтин разивал авун, гьам гьар са диде-бубадин дамах я, бахт я. Чаз мад чида хьи, куьн чаз фадлай хъсан чизвай кас я. Куьн са гададин свас урус миллетдин векил я. Куь, гьада куь и чи лезги адетар, хизандин къилих, хесет гьикӀ кьуна, куьне гьам гьикӀ кьабулна, са кьве гаф лагьайтӀа жеда, интернациональный хизан лагьайтӀани жеда. Гьамни дуьз я, интернационалар хизанар и чи хуьре гзаф ава. ГьикӀ лагьайтӀа, чна тухвай вечердизни чна табасарандин, гьам азербайжан, карачай-черкес, гьам авар. Чаз уже и чи хуьре са шумуд миллетдин инсанар ава, урусарни. Ана гила аватна чи хизандани ава, Ставропольда я дишегьли. Ана зи хтулди кардиологический отделениедин заведующий духтур я гьана. Гьана адахъ галаз вичихъ галаз кӀвалахзавайди я, ида гададихъ галаз танишарна. Гьеле чпиз бегенмиш хьана, эвленмиш хьана, абур ана яшамиш жезвайди я. Но чна кӀвале кас авачиз акурди, зун юлдаш гила яшар хьана, гьикьван лагьайтӀани эгьли инсанар я. Гила гьикӀ ятӀани инсандин уьмуьр сад эвен кьуна акъвазар жезвай туш, дагъдин вацӀун яд хьиз авахьна гьуьлуьз физвайди я, гьуьлуьк акахьзавайди я. Инсандин уьмуьрни гьакӀ я. ГьакӀ хьайи вахтунда за тӀалабна гададивай хиве хтун хуьруьз. Хтана за адаз чи хуьруьн адетар, гьихьтин адетар аватӀа, чахъ гьихьтин меденият аватӀа, абурукай ихтилат авуна. За адаз лагьана, чӀехидаз гьуьрмет авун. Ви кӀвалах виридаз вафалу кӀвалах я, духтурвал. На а вуч, и аялрин духтур ятӀани, медсестра, участковый исятда чи отделениеда, и КӀварчагърин хуьре. На гьам неинки аялриз, гьакӀ вири хилера лагьайтӀани килигзава вири инсанриз. Гьам рикӀ тӀазвайдаз, дуркӀун тӀазвайдаз, любой болезньдиз, любой ихьтин приступ хьайидаз, инфаркт хьайидаз первый куьмек гузва а духтур яз Наташа. Яни куь кӀвале хизанди хьиз, куь урус дишегьли свас, гьам хуьруьнбурни кьабулна, ара хъсан я. Чи адетар, чи милли хуьрекар гьикӀ кьабулнава, гьабур цин хьун гьикӀ я? Хуьрекар вири чирна. Хуьрекарни чирнава, ну, гьадалай вичихъни ихьтин еке тежриба ава хуьрекар гьазурни авуни кӀанда мад гьадазни, вичин рикӀ алайди кухни кӀвалахарал. Ахпа гьадалай гъейри мад лугьун за ваз, ихьтин хинкӀардай за Ставропольда мад чирайди гьадаз. ХинкӀар вичин лагьана за, хуьрекарун шагь лезги хинкӀар, и дуьньядиз чкӀанвайди я лезги хинкӀар. 1370 йисуз лезги хинкӀардикай Франциядин художникди шикил яна. Им 1370 йисуз лезги хинкӀар дуьньядиз чкӀанвай, ихьтин девлетлу хуьрек авай халкь, им зурба халкь я, вичин чӀал, вичин ери, вичин ацукьун-къарагъун, вичин макьамар, вири ава чахъ, вири. Ава чи гьа адетар, гьабур хвена кӀанда. А юлдашди лагьана хьайитӀа, кхьей Незятдини, гьи Незятди чи инал гъилик, вилик кӀвалах кваз, а кӀвалахар гьазурвал аквазва. Но гьадаз уже чи адет тирвалди кӀвалахар вилик пад гьикӀ гьазур хьана кӀандатӀа, а мехъерар тухунин, вири хъсандиз чизва лагьана гъавурда тунва, уже гьазурвилер аквазва гьадани. Зейнулла стха, чаз чида хьи, и КӀварчагърин дере вири рекьерай ихьтин вилик фенвай дере я, ина вири пешейрин сагьибар авайди я и КӀварчагъ дереда. Шаирар, музыкантар, манидарар. Чаз чида хьи, и шаирар и дередай гзаф акъатнавайди я. Чаз инал за тӀварар кьур вири и музыкантвал, шаир, и культработникар, гьа и вири хилера вун пешекар я, чаз чида. ГьакӀни чаз вуна ви кӀвалахдикай лагьана кӀанзава, вун фадлай культурадин хиле кӀвалахзавай кас я, и районда тухузва вири мярекатра культурадин шадвилерин иштиракзавайди, вун активный иштиракчи я, вини Ахцегь тухудай Шарвили суварик. ГьакӀни чаз ви кӀвалахдикайни лагьана кӀанзава. КӀвалахдикайни лугьуз жеда, вучиз лагьана хьайитӀа, школа куьтягьна, зун фена чи Дербентдиз, культпросветучилище куьтягьна. КӀелдай вахтунда за ана культпросветработник, организатор специальностьдай фейиди я ман за ана. Ахпа са вахтунда за чирна музыкадин инструментни кӀанзавай, кӀвалахда герек къвезвай. Кларнет къачунвай дидеди чӀехи стхадиз. Ада янач ама. Гьадахъ хъсан бажарагъвал авай тир, художник тир ама, мастер по дереву тир, хъсан бажарагъ авай. Ахпа кларнет акъвазнавай кӀвале. За ана къачуна яваш-яваш чирна. Гьеле кларнетни гъиз чир хьана, гьеле за культпросветдиз фена. Культпросветучилище куьтягьна, хтана зун, кӀелна куьтягьна заз прямо дуьз хуьруьз направление гана чи райондиз, КӀварчагърин хуьруьн дом культурыдин художественный руководитель кӀвалахна. КӀвалахна гила са йис-кьве йис кӀвалахна, ахпа зун тухвана армиядиз, аскервилин жергедиз, Советрин. Советрин Союзда за служить ийидай вахтунда, са 15 йикъуз служить авуна, начальник клуба прапорщик Шоголов лугьудайди атана, бес лагьана, ихьтин специалистар чаз герекзава. Ахпа ада гила абур списокриз килигнавай, зи яна кхьенвай тир культпросветработник лагьана. А характеристика ганвай. Ада эверна тухвана за клубдиз. Тухвана за ана башламишна гьана Кавказский, чи Кавказдин халкьдин миллетрин группа тешкилна. Чи кьуьлерни эцигна за, и чи маниярни, ахпа жувани яна манияр, и лезги манияр. Чна ахпа башламишна чна гьана, вплоть до Челябинский тракторный заводда чна коллектив выступать хьана. За умудначир, а Челябинскида чна выступать хьайи вахтунда гьакьван лезгияр акъатна, гьанал атана зи кьилив. Армияда кӀелдай вахтунда, служить ийидай вахтунда за годичный партийный школа куьтягьна с отличием, юрдокумент къачуна. Прапорщик Рахманкуловай, ада лагьана, товарищ Наврузов лагьана, сержантвилин школани куьтягьнава, сержантвилин звание ганвай заз, командир взводани тир. Вун лагьана чна Волжский военно-политический училищедиз ракъурда. Ну, за дидедиз чар кхьена. И хуьре культурадин хиле кӀвалахиз гьикӀ вахт я, и хуьре? Культурада за кӀвалахиз равно 50 йис жезва. Культурада кӀвалахиз сифте централизованный клубный система хьана. Централизованный клубный система 76 лагьай йисуз, 17 йисуз башламишна. Ну, за гьа централизованный клубный система неинки чи районда, гьам и чи республикада лап дуьз къайда тирди санал кӀвалах авуни тасдикьарна. Къалурна за абуруз гьадан гьихьтин аватӀа агалкьунар гьа централизованный клубный системадихъ. Централизованный клубный системада чи дереда авай клубар, библиотекаяр, вири и школаяр, гараж, фермаяр, вири объединяться авуна, вирида чна санал кӀвалахзавай. Чаз лап хъсан коллектив хьана. Хъсан коллектив хьана. Постоянно йикъа кьвед-пуд выступление агитбригадади. Кьуьд атайла ятахарал агитбригада гваз, концертар гуз. Гьадалай гуьгъуьниз эцигна чна и мел, сифте и районда эцигна за 78 йисуз. 78 йисуз мел эцигна, ана сначала Касумов Альберт муаллим авай тир. Адаз гзаф бегенмиш хьана. 76 йисуз чи лезги кавха, чи райондин отчётный концерт авай тир Махачкъалада. Махачкъаладиз фейи вахтунда Цмурдалай, Мусината, Иранда сад-садай яр мани гъана. За кавха кьуьл эцигна гьана. Гзаф хъсандиз къаршиламишна. Жегьил вахт тир. Сегьнедик кӀвач кӀанзавайни меге. Кавха, лезги кавха, им лезгидин дамах я. Гьар са касди гьа кьуьл авунитӀа кавхадал, зун гзаф шад тир. Гьа кьуьл хуьн, гьадал кьуьл авун чи вири лезги халкьдин гьевес квай макьам я ам. Гьадалай гуьгъуьниз за са кьве пьесани эцигна. Фекьияр, КӀваляй фейила, Кьве дуст, ихьтин пьесаярни эцигна. Жамал Шахмарданов, рагьмет хьуй чаз кьейибуруз, ада язавай чуьнгуьр, Салих Селимов язавай тар, за язавай кларнет, Меликов Тажир язавай далдам, ахпа стха къушар язавай Магомедов Малика. Чи коллектив, лап прекрасный ихьтин коллектив гваз, чӀагъан язавай Шемсиев Бахлуна. Вири музыкантар гьа вахтунда чун 78-й годдиз экъечӀай вахтунда Тагиров Бадал Гаджимирзоевича эверна заз гъиле, чухсагъул хтул лагьана, квехъ агалкьунар хьуй лагьана. Гьа вахтунда гьахьтин коллектив гваз чун районда выступать жез, районда, лугьун лазим къведа, гьамиша сад лагьай чкадал алай тир. КӀвалах кьилен тухвайди я. Чиз, гьа кӀвалах куьне гилан давамарзавай чиз чаз, ам чи районда агьалийриз чизва. Куьн ихьтин культработник хьиз, са чиди куьн хъсан шаир тирдини, куь гъиликай хъсан шиирар хкатзавайди я, ктаб акъуднавайди я. И шаирвилин рекье куьне вуч кӀвалах, гьикӀ кӀвалах давамарзава? Ктаб акъудун фикирда квани, цӀи има СтӀал Сулейманан йисни я, и йисуз, значит, яратмишунрин рекье авай гьар са касди вичин кӀвалахдин бегьерлувал артухарна кӀанда, и рекье куьне вуч кӀвалах тухузва? Дуьз ихтилат я, гъиле кьунваз хьайитӀа, гьар са кас челишмиш хьана кӀанда гъиле авай кӀвалах кьилиз акъудиз. За ама ктаб урусдал перевод авунва ктаб. Гьамни акъудда, гьадахъ галаз сад хьиз мад чи хуьруьн тарихдин материалар гьазурнава за. Шикилар, материалар вири кӀватӀнава. Абурни Испикавай гадани гъана чи хуьруьн тарихдин, къванерал алай тарихар абур чирна, амма кхьидин материалдиз кхьидин шейэрни жагъанва. Ну, гьама гележегда амукьдайди я, гьа хуьруьн тарихдин материални ава заз. Са тӀимил и фольклордин шиирарни ава чаз. Ахпа инал чна абур лагьай вахтунда, и музыкантар квай, абур квай лагьай вахтунда, за ве и Жамалдин Мехтиев, Жамалдин Мехтиевакай кьве гаф лугьуз кӀанзава заз. Вучиз лагьайтӀа, Жамалдин Мехтиев им чи 40, 45, 50 йисара, 16 йисара лезгийрин сифте хьанвай композитор, квай са композитор. Филармонияда первый партитуради ягъиз, пул гуз хьана кьвед лагьай партитуради. ГьакӀ маса кӀвалахарни. Ида кхьиз хьана музыкальный произведенияр кхьенвайди я. Партиядиз. Экуьнин ярар, Беневша, Зегьметдин мани, Билбил, СтӀал Сулейманан. Ибур гуз хьана телевидениеда авачир хьи манияр. ГьикӀ гуз хьанани, автор галачиз. Ида лагьана, гамир, гумир зи музыкаяр телевидениеда. Жамалдин Мехтиева. Гьакьван ам хьана, аватна психический больницадиз. ГьакӀ хьана гьадан тӀвар гзафбуруз чир ийизвач. Гзаф чизвач, вучиз лагьайтӀа килиг кван. Килигна, мани вада, вацӀар чина чаз кӀани валида бала. Им зегьметдин мани, партиядиз, партиядиз лагьана мани. Гьадан ирс кӀватӀ хъувун фикир куьн яни? Материалар за кӀватӀнава. Ахпа агъа кичӀе тир вуч тир гада и композиторкай кӀватӀзавай. Эзенлас халана, а материал зав агакьара лагьана, за гьамни кутанма лагьана. ГьакӀ вахтунда лап хъсан дуьз жедай, гьа манияр ядай вахтунда, гьа музыка кхьенвай касни, гьа чӀаларни лугьун а тамамарзавай касни. А вахтунда ада вичи кхьена. Ахпа ада ракъуриз хьана Азербайжандизни. Азербайжандиз ракъурнавайди гьада, и Беневша мани вуч я, гьабурни язава. Беневша мани. Эй зи гуьзел Дилбер халум. Эй зи гуьзел Дилбер халум, зи чанда са мерез ава. Вин гьалар жез тахьуй табди, вун зи рикӀел алазава. И музыка кхьенвайди Жамалдин Мехтиев я, мани ягъайди Жамал Шахмарданов я. Сифте. Лугьун мумкин я, гьава халкьдин лугьун чин тийиз. Ахпа гила чизвач, абур лугьузва, Беневша манияр ибур вуч я, Билбил, аналай СтӀал Сулеймана. Гьада музыкадик ма, вацӀара чина чаз кӀанивал ийида, балагалан, икӀ балагалан ихьтин музыкаяр ава адаз. Ахпа акьахна са кьакьан тардиз бегьер гузвай и чи билбил, вуч ван ава, бала, и музыкадани бала галаз. Ида ихьтин дополнительно ихьтин алава гафар кутаз, музыкаяр. Ва музыкаяр ма. Ида музыкаяр витӀа, са рикӀел хьанвачиз чир жезва. Ида музыкаяр тирди вири. Ахпа гьа вахтунда. Ну, гьабур тӀвар акъуд хъийидайвал жеда вагай, яни кӀвалах. Са рикӀел рахунвачиз за шана, радио шанди а музыкаяр ахтунани. Оказывается, гьана миллетсузвилер ийизва, руководителар. Гьам чидай инсанарни амаз хьун мумкин я, гьабурукай ана рикӀел хкунар кхьейтӀани жеда. Ава, инал Магомедов Низамудин муаллимдизни хъсан чизвайди, гьабур къуншидал тир сад, сад хьиз яшамиш хьанвайди я, Низамудин муаллимди лугьузвай, хуьре амаз вичи-вичиз музыкальный инструментар, тар, чуьнгуьр авуна, кеменча авуна, ягъда лугьудай ада. ГьакӀ вахтунда авазвайди я. Абур чизвай ксарни ава, гьа музыкаярни ава, инал СтӀалдал, на гила чӀехибур амач. Ада, амма СтӀалдал МутӀалиб имиди мехъерик хтай вахтунда, гьада гьанал янавайди гьа Беневша мани. Гьа Беневша мани зи Яран бубади, им зи мани я лагьана, гьа йикъалай вуч рагьметдиз фидалди а Беневша музыкадалди, макьамдалди кьуьлер авурди я. ГьакӀ вахтунда эхь, амма Хазран стха. Дуьз лагьайтӀа, кӀвалах я, гьа кӀвалах гъиле яхъ, килигиз акъуда. ГьикӀ хьайитӀани, абур маниярни за кӀватӀалда вири кхьенва, гила са чӀагъан далдам гвай, я захьайтӀа мах гвай, адахъ галаз репетировать авуна, са манияр адет гьазурна, гьа манияр вири ягъиз сада. За Нериман стхадиз лагьай тир, чун анал фена, ахпа хьуз я стха лагьана, ну гьикӀ ятӀани, ина ихьтин ковидар тир, ихьтин болезняр, и начагъвилерни акъатна, кьушун-хтун къекъуьнарна, акъвазарна, карантинарни хьана, са кӀанам хьанач, жуванни, дуьз лагьайтӀа, здоровьени тӀимил хъсанзавачир а вахтара. Зейнулла стха, чаз вун, инал лагьайвал, са шумуд патахъай Аллагьди кьетӀен пай ганвай кас тир чида, ва алахъзавай, зегьмет чӀугвазвай кас тирди чаз чида. Амма чаз лугьун хьи, вун хъсан суьгьбетчини я, чаз гзаф хуш я яб гун ихтилатрихъ. Амма вахт гьахьтин шей я, ада садаз хьтин мажал гузва, чазни къе и дереда хъийидай кӀвалахар чи пландикай мад ава. ГьакӀни чаз инал чи ихтилат чи язва хизандикай тир. Ингье и йикъара и къейд авуна Россияда цӀийибурукай са сувар тир хизандин кӀанивилин, вафалувилин югъ. Вунни ви юлдаш 50 йисуз санал яшамиш хьун зур асирда, има шад жедай кӀвалах я, баркаллу кӀвалах я, ихьтин, ви хьтин къени гьуьрметлу хизан арадал гъун. Чна ваз и ви хизандиз и гуьзел сувар мубарак ийизва. Чи мурад я вири хизанра, вирибурухъ галаз и куь хьтин гьуьрметлу зегьметчи, ихьтин гьар са шейиник пай кутазвай хъсан крарик, хизандихъ гьуьрмет мадни артух хьун, берекат хьун, веледрикай, хтулрикай куь рикӀ динж хьун. Квезни ихьтин лугьудай гаф аватӀа чи хизанрихъ элкъвена, буюр. Хизан им чи гележег я. Хизанда тербия гузвай веледар, эркек велед хьана хьайитӀа, ада дидедин некӀедал кьин кьазва, за ватан хуьда лагьана. Сифте диде, ахпа ватан. Къуй и чилин винел, и дуьньяда ислягьвал заз кӀанда. Къуй гьар са кӀвале гьуьрмет-хатур, хушбахтвал. Виридалай кӀанзавайди гъвечӀи-чӀехиди, къуй веледар хьурай, дидедин кефи хадин веледа хьуй, Аллагь. Амин. Зани разивал ийизва, къул жезва куь фикирдал. Мад сеферда чухсагъул, сагърай куьн. Чухсагъул, чан сагърай куьнни, бахтлу хьурай. Гьана ийиз атана, къе ихьтин вахт жагъурай. Виридан кӀвалера бахт хьурай, вири ислягь хьурай, вирида сиве хъвер хьурай, сагърай чи Россиядин халкь, Дагъустандин, и чи райондин халкь.